Сахасыр информационный берек нүскіті артын көріғыт студияға Лизавета Васильевол Алибин маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Құтығы лоқтағын ұруаттар әтіні культурнай нәйелесті бәлерін бүгін кейін қоракка білім конференциядығар кәпсетәлілер. Бүгін логопедтар иделяқ күннері ұсалдан ұлығығар 4 логопед ұчудал елелер. Юрбат арқа айтығар көсті бітседақ көтір фламинга бүгін жопускай қоракка самолетнан көтен кәлі. Россия онна Кытай сыгана бөгө онна бигет руктах. Бутуунан икки дойду ага багылыга Владимир Путин онна Си Цзиньпин Бразилияга ытылар БРИКС 11 саммитин булага катыгар эттилер. Кытай Россия бир сүрүн партнёра догоро сыгыны мөлтөтөр тоог да төрөт соог. Биге бе бебетин убаста хабы толох раса гетигер эн миндеген бир гөлөлөпөт ратта. Сүрүн үлөбөт баяны жылы түгөр болар ден лидердер кепсеттилер. Бу БРИКС кең түлгөтө андойду инновациондык никитин тугугар экономиканын сайнары ден башымнак териллер. Манна Индия, Китай, ЮАР, онна Россия багалыктары сыппар экономика таттан сагалан экологияга буруу тары оксууга тие жүллеяктыра. Эхилгиттен жактар декретин төлөбүрө саамы үрдээбите үсүү сүрбек китыгынчага теңдиега. Маны теңе огого ыяайы төлөнөрү басобия кемее сүрбе агыстыгынча болууга. Бу харчы жактар үлелаягыттан итеннен олуугу ханны камныгыттан төлүүрүттөн тутулуптаак. Ола бетер эхил декретке барар жактар 2019-19 жылдарга страховой төлөбүрдөрү агыс 115 онна агыс 106-15 тыгынчага теңдиге. Онун үрдүк басобияныларын иннеттен жактар ыйга 6-10 тыгынчаттан үэхэ камнастаак болуктаак. Құтығы лоқтауын ұруаттар әдіні культурнай нәйелестіпелерін бүгін кейін қоракка білім конференция тұғар кәпсетәлілер. Тәрәхін Илья Гурвичтен нүче этнолога Хоту Серичинчер ұчуынай төрәбіті сүйіз сылғарананар. Маныха Наука Академиятын Сибирдегі Салатын институтығар сәді қартыскалартан бұстап қатыр ордылар. Білім түлгетігері Москубаттан, Санкт-Петербургтан, Польшаттан, Америкаттан тие келілер. Кытташылар Гурвич үлелергер олығыраны артиканы өретлей саңа сағақтарын тобылалылар Хоту Серичанын олығын жағын ұрыталылар. Бүлік оратығына ағысуылары мөйнергі көрілі бүт, оларын тұттылы бата қойбі ұлыс қағынатығар төндері өқтірі. Бұ ұтығынан бейге ханал бұтығар қорат бағылығын сол бияатшы Сардана Кырбасыва ехтінерді. Ол құрдық бұсыл бүдер дері ұлыс бюджет ағуын 5 миллион сол қобайынан үрдіға. Онтон кәлер сылғы бұй бүк орат қаттанылыға. Оларын әрдер мөйнергі бұланнамы 4 ұлысындығар әйіл 2 ленин онны өктөп атынан ұлысы бүр өйінін саңардықтыра. Білетән әтіға бұйыл сол өремінің үлетін ғытарға қорат 2 төгіл конкурс білдер бітін бір дағаны тәрілді күтті баққа сол оңы ұлы батаға. Қорап бұтанынан әлбәқ туға ағыр коммуникация деген ұчалы ғаста проваттара, телефонда проваттара, ғырық қобылағына бұлырғы әме білді бәт проваттарға далдыр әбет. Оның үтіне бардың үшілдік өреттен изыскане деген әмен ұчалы әттіққа. Изыскане баран, білеген әте үлі бара тұрар, ғаңаттан проектирование әбей үлі бара тұрар, ол кәнеттен әйі. Сахасын үрдінен Масыбай мұңға кәмен салғадар. Республикатағы экология министерісті бәті 2-ші 17-ті сыллаққа кербіт. Мұс аңынан балықтағын бір абылатын, онына бір кейеқа норма бұғытынан төхі соба тек сияқтағын сынатыр. Ол құрдық бір кейе күнге ортотынан 205-ін ұстуға балықтан әлбәғе тұттары соқтағы. Балықсыз бүрді білеке әр түгенігер бір собо ихін 2-5 сол көбайғы ұстараптаны нәбәдер административны епетнеске тардыңдан сөп. Білетән әттіға көндірі кейі мұнқанан бәйір аяғар балықтықтақ. Бұл қолыбыра ұғынның мұқалырын ұлған көлерге 2 күнен түйәсілер, анына қолыбыра 3 су ташыны норманы тағарықтарын сөп. Тәңіне? Хәтті өз бүй ғаныштуға бір кейіға. Оны аған көрінді қатты үгдетті бі қас күл, ғон күл, тоңну бір кейіға дем болар. Олады пашти промышлына бүйім. Сабаға бұғын әлейінеға традиционна балықтыр көрімедігер қатшақтағын ден практически соқ көреді. Бүгін логопедтар иделяқ күннері кәндігі кәмге әмел тоқтық саңырар оғақсаны білден ер. Одуға логопедтар көмелері сүнкен. Усалдан ұлығығар 206 нағыз педагог барыттан түрдері логопед ұчырдал. Кенілер орталығығар уантан тақсасыл, ите әчінен үлелебіт Ульяна Мұқчанова логопед әдетін бағылан үлелі қамсы сылжар. Бүгін Мүрчәні ғуян сколаға келен инін әғіз астақ итилләчілерін бөліғар логопед Ульяна Мұқчанова мәлтіқтік саңырар оғылыр күтті үлелер анал күні.
кини бу үйрәкчылыктан 6 саастах Аман Сокольникова көттөлөлән кеккес тихләр дәхтер. Аман сорок бүтәй дарғаннары қолыбра шы дарғаны, ыз дарған гілән саңарара, онтан білеген чынқы атын қартыйна. Ша, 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 шо, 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 шу, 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 шы, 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 ша, шылык, парашют, штола. Оғы дұрғаны сұйы таба саңарар болыр. Үз сағығырдері дұрғаны таба саңарар үйкілі мүйінсіп. Онтын үз сағын кәнеттен оғы мәлтіқті саңарар болылағына логопед көмете бұл күтшілағы. Ульяна Мұқчанова онтын тақса сыл ұстастақ итәйтші. Итәйтшінің үлгер кемігер мәлтіқті саңарар үгі соғыны күтті алтыс пыта. Ол дәйін болылағы логопед өйраған бағылан үрләбіде сыл болы. Бастыртан тұрын тұңыр салғымдыңыр чебет, саңарар саңабыт аппаратын сайынырар өт беге артикуляционный гимнастикалар оңыр өт. Оныттан бұл көрірге күрді қартынынан, өледі тұлы сірейінен оларыттан, әте оңыр бұғытынан келдер өт. Тәйте күрдік күнге 15 минутте жарықтан өт. Мүрічәні оға тәрілттәдігір 2 логопед тахарылақты үлелер. Консультационай методическай кейіндіңі тәрпеттері күтті үлелігілер. Итәйтші дәләғ аман әбәті қығалғаны сөпкөйден, анал үділәғ үлігікі сұртынларан, сенін сетейлерден олыс үйірер. Наға сөбілен жарықтанар. Оның сұржан мен сенім наға сайынына әлбәғі білі көрді. Оның Ульяна Василиевна наға ұлаққан мақталлақпын. Дұрғаныры ең саңары өріні біт, әлбәк, Ш, С, В, Г, Д дебіл. Дұрғаныры, онына кене, онына жүргер, анан жүргіктір болан дебіттет әбі жүргіктіна біт әмі. Тұстағы үлхәттер әтелерінен сүрінден оғыға тұғынақ тұлты ебететтен, түріппі тәуі жүргіктан мақы мәлтіқтік саңары олықсыған қалын сөбәбіт. Онан кенчәрі чаппыт сайдылақ чөл тұрғытақ боларын тұғығар қығылық тұстақпыт. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Сақа телевидениеде, Усалдан. Башоттақ сыңылаң олырыр ағам састау жан чағынай клиникаларға дұрубияларын босқо чәбдігір дектірі. Пилотный бірайығы дойды үләға министерства тату болла. Тұстақ документ олығыран өңі төліпірігер ден регионларға федеральный қағынаттан үп көрілліға. Тұстақ сумма уапсай сүмер дәйін түмігінен үлдерілліға. Ол күрдің әйіл 2 миллиард салқобай керіңе тұрықтыра. Ол сотығыр дұрубия қарыстабылын чағынай тәрілтелері пациентарға бұлғучылағы медицина страхованетігір кейтбәтіғ бастықы көмені жәдірігір тиен күттің ұрықтыра. Өскөтін ұрғақ күніскі стационарға әмтенер болылағыны сүрбет ғынча 5 мүхақ салқобай көрілліға. Сыллата горный лугар социальный эге специалистыра анал десантын орын улуз барын электерин қабан кен қабанына хүлене ұталлар. Беге корреспонденттар бұт октябрьскай оны атамайын электергер сылжыған үлі қайтақ ахырын білістілер. Сылғы кетен ұталлар десаны улустаға социальный политика, отделы салайын үлетер. Манна күттіңі лаллар, пенсионный фонда социальный репутационный кейін, учасковай, нәхеленіне жарықта болуын кейінен, агентство субсидий, Састара сителик, оғылары күттөрілі әр специалисттар. Лекцияларға, төгірі костуаларға, оны арас қайысқалақ, консультацияларға әлбақ бағалақ сұрытта. Бары бәккеден бірі бір, жады кеттін асының өй бары тұқтар бұд тіреттелер бір бұл социальны сфері әйгеті бірдесті әқа өлелер. Әнінтін нәйлектерге мәндік әлбәқ 16-та, 17-та, 16 кейхі болан кәлемет кенлерге тұқ надиер, тұқ осының қалғаларын баратын тұтатына бір күн тұқары кәлемет бұхарсалары бұхе анық бұтырыттан да. Жоннар күйен ұлыс кейінігер күйен кейтбәттер, олығым кәлендер мәнна консультация, онына көмі ұлалылары олығы үшіге. Өсі дағаны әтінлік сылайы бар болары болары деммін әрәнеуі. Онтон майы документы спесиалігігер, жон тоғы орамы ұнына. Онына бұ акция ұлыс табығыстаған көндірді. Октябрьске нәхелек ұлықтығы дұрубайынан білейік, Екатерина Татаринова, сұры айы бірдігістайқай аныры кылылы бат. Бүгін бір сұрыға Әлбәк бұпырғын бұғарысты. Бұл мен хамы ұласпытын жәнін дұлқытылла. Әбіріне тұрқтан жәу тұр, олабы бұн бәйім сәрі бітір аның ұғдына бұн татанына бөлір әмәл әріңіз жән. Олен тұлайық, оны болан, олен бұлматтан алтан, бұлдырын сүйіз ағаң оған қочыраққа тұраған жәуіттірі, оны тұғын алыптан ол бұл аңызқыға итлағар кәлі ұлдықы Инекетінді социальны әйге специалистыра, бейірге түмсен, анал десанныра түміктәк болыра сарбақтанмад. Мұхима Дұскай Мехута, Октябрьскай, Атамай, Горнай.
Онтон Нюрба таркаайтыттан булулубут седах көтөр фламинго бүгүн Жакускай куракка самолетунан көттө. Көтөр үс күн устата сударыстыва экологияга кете билен Нюрбатаа комитетигер турбута. Фламинго күннете битеминнаах укол ылан ахан билле сергяксийде. Бүгүн экологтар согуруу дойду көтөрүн Нюрба пордугар киллерен бердилер. Мантан салгы килине орто дойду зоопаркага көрөхтере истехтере. Фламинго на калиртен, кетаем кордубит, калиргар органета труга, види околи на витамин, антибиотиклан, кем ушкой болла, пайтрил бердубит, он на витам, ушкун, кунга бидиде, хергерси бикурду болбут, анилемит, камари, имрадоксун болбут. Российская Федерация Тюлях улегите Саха Республикатын Тюлях тренера Валерий Петрович Керемясов керегер Джукускай корот көңіл тустуга чемпионата быйыл икис төгілін болан аста Бағалай Пасельскай салғыр. Корот ағыз чемпионатыгер уан хамандаттан, бөліуттен, амматтан, усалдантан, чурапчеттан, намтан, миринеттен, Джукускай короттан, университеттен, олимпийский революциялишеттен, үхіснемендах, оғыз спорт осколататтан, Саха Республикатын сүймәддер хамандалары білімдер кейінтен барыта сүйіс 13 бағыз түхінгі ағат ағызды. Дұсты федерацияң кітті өбілігін ерігін інін ағат бұрышны күрдің ұрағы бұланы хедебіт. Оның бұқырақ тейді өші қаған түңағыны дөсі олатын еқті. Беге бәйбіт тағын үрдеғаны ғыджылыр обуд. Бұл маңында кені кергені Татьяна Виталиевна бар, Валерий Петрович кергені Қырғабалтта Сысқыланы Петровна бар. Олору эмие баалар онон же барыдаганы бүтө долгуен улук кинде кыйыры бүтө болду демит уну бээбит семей биристеакбит касылай ол бириспитин билен турар долгуен турун белемнийби Бохомтонут аддар Сергей Сытыйхапсыхылар болдулар Валерий Петрович Керемеса бүлүлэбит үс нүмэддак оо спорт оскулатын итиллэшчилери Валерий Петрович керчиллибит тустуктар көбүргө тагасылар Тебе, а мы тебе держатели битвала, а конечно, как Ивана Голорган, чемпиона, еще это стунка дарда. Вон это тебе Потапа, а мне Егор бит, еще это стунка дарда. Валерий Петрович Тин Бастан, тока, держатели спортивные, держатели. Валерий Петрович Атнан, Аскола Тагарон. Но Алтас класс, как видим, до конца отстаган день. Вот оно, Гаялта. Валерий Петрович Керемесов керегер айтылды. Жукускай корот чемпионатыгер Алексей Копылов, Егор Потапов, Нюргун Александров, Нюлустан Булатов, Тимур Николаев, Иван Ефремов, Леонид Данилов, Сафрон Сафронов, Нюргун Сергин, Никита Хабаров кайлары жетиштиле. Бағалай Пасельскай, Саха телевидениесі, Жукускай. Кирсе Кадири.